Halo, Assalamualaikum sahabat selfie. Apa kabar sahabat selfie di luaran sana? Sahabat selfie, malam ini selfie mau makan sama camba, terus sambal hijau sahabat selfie, terus sama udang, terus sama terong goreng. Karena malam ini majikan selfie pulang, jadinya makannya agak maleman ya sahabat selfie. Karena kalau majikan selfie pulang, selfie nggak mau makan, makannya malam. Dia tahu, jadinya aku nggak, kalau dia makan aku nggak ikut makan, aku bersih bersih aja dulu, nah saya makan belakangan gitu. hmm. Apa saja, saking laparnya aku. Pokoknya saking laparnya sahabat selfie, nikmat makan. Eh, ini jangan goreng, apa, terong goreng ini kesukaan saya sahabat selfie. hmm.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Terima kasih ya Allah, nikmatmu telah Kau berikan. Terima kasih banyak, semoga sudah kenyang. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Terima kasih sahabat selfie yang sudah mengikuti selfie. Selfie ucapkan beribu-ribu terima kasih. Semoga sahabat selfie selalu dalam lindungan Allah dan diberikan kesehatan dan dilancarkan rezeki yang barokah, diberi umur yang panjang. Selfie akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.